Ja, so fara vit at bjóða hinum vælkomin, vit fara at siga stevnufinaluna hjá gentum 16 ár, ímillum Parka og H78. Og dómarar í dystinum í dag eru Daniel Rava og Jakob Sverre Kass. Og so fara vit niður og starta við liðnum hjá H78. Nummar eitt, Kvíða Winther Poulsen. Nummar tvey, Elsa Egholm. Nummar trý, Lív Rúnadóttir. Nummar fimm, Anna Gylfadóttir. Nummar sjey, Jana Midthun. Nummar átta, Brynhild Pálsdóttir. Nummar níggju, Bára J. Lindfors. Nummar 11, Oddvør Dahl. Nummar 16, Ingrid K. Johansen. Nummar 17, Bernhard Lundin Johansen. Nummar 19, Emma Zachariasson. Nummar 20, Sara Jakobsen. Nummar 21, Annika Bundesen. Og nummar 23, Birgitta Rasmussen. Og nummar 24, Stina Ann Ellefsen, Anna Astor og Sunna Larsen. Og so liðið hjá Teistanum. Nummar eitt, Silja Arnfinn Møller. Nummar tvey, Ronny Poulsen. Nummar trý, Silja Egilsdóttir. Nummar fýra, Hervør Niklasen. Nummar fimm, Katrina Mortensdóttir. Nummar seks, Ramon Wang. Nummar sjey, Maria Pálsdóttir Nolsøe. Nummar átta, Bjørk Fredriksdóttir Johansen. Nummar níggju, Sara Sigurðardóttir. Nummar 10, Hanna Dahl Hansen. Nummar 12, Rúna Larsen. Nummar 13, Brá Egilsdóttir. Og nummar 14, Rina Holm Jakobsen. Og fólkini hjá Teistanum sita Stina Hansen og Djós Ragnarsdóttir. Átta. er ude på fløjen. Ikke sandt? Der er en mand herude på fløjspilleren. Mand, mand, ikke også? Løb, overgang. God tid. So standa 4-4, málskorari nummar 2, Fíggjarmál, Elsa Ekholm. So er tað 7-4, altso er tað 7, Jana Mikkelsson. So staðan 9-7, Dalsfjørður 7, Kristjana, Dana Mikkjel. 9, Sara Sigurðardóttir. So er tað 12-8, málstjórin, annað mál, Lív Rúnadóttir. Frida Jakobsen. So